Ar van hag al loam. An itroun vran war e gwen kludet a zalc'hen e bek fourmaj gwen. Lan al loam war e lost hir puchet a gomz a zouti evel hen. Deiz mat dior itroun vran eus ar c'hoazhou, na c'houizo kwantir yo a ker o tiliajou. Mardwen ma ouezet kanan vel ma ouezet en em glinka, c'houizo gwer rouanez la bouzet ar vroman. Kerken bran ar c'hoazhou, loreni, sod a tao, evit diskouez e moezik vrav, a zigor bras e bek. Kouezet ar foumaj gwen, tapet gant lan un ul lam kren. Itroun vran eme dam lan. Ne c'houier ket ta ranker a tao paean an enor hag ar melodi. Ur gentel gaer am eus c'houet dior c'houи. Ne ket pa etre ger moar vat, gant ur fourmaj leun ar c'houez vat. Ar vran, lostek, a douas met divezadik, ne vije tapet mui gant an trub ar lamik.